Land Owners Right Protection Committee atum pherangkya mai kangni. Rongmongwe bibia kro arong adolong ajojot naldor langso Baptist Church amondoli atum kaselam. KALU Central Committee pen East Karbi Anglong District Committee apan arpu kechepek. Nangli kitun gedang thek ma lapen ning hang ma jongsi thek lapen ning hang pulote nangli tuma phan isi birta kimi Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi Anglong along ke cheng sia phong Master Chef Challenge along chepati don igra nangli ke thek ason chepaklang don itha bangso ka chepati along soarlu aphan chot lapukali bonda sopin sotum anta chepati don me Men kache thabji aphan KAEC canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAEC aton riadung along humri dam ignon Kangwai mati auditioner ni lake phaikuni ni phai ingkoi surihini rengkoi rahini lapen adima bangke dipu club Angton pen kachini ji aphan 8638086460 600209 0530 8812011 Kalite 9101592824 along Humri Ignon. Kardom KAL Adap Abirta ton pen arjik tha. Kedam tang phai kuni ni phai hiniar ni ada por phai krisia por hanjang langso PWDIB hemalong Land Owners Right Protection Committee mate LORPC atum pherangkya mai kang nipon. Land Owners Right Protection Committee mate LORPC amai phulal sing intipen mai chepahem phuponsi bokajan sub division angkang towar krongpli kewangji alama long kaddu kawe atuma phanta ke pachire toy Jongpon sinang doboka pen Dimapur anathua long towar krongpli kewang hut penangana son alam ki klangsi penangana tum nong nu alam ta klanglo lapen AROSK mondol atum a odadur alam lapen penangan tangka ke do tum Bangalong le along ta ki hangdun pawai ak lapen kinam dun hai huelam klanglo Lasinon lapu bokajan subdivision anathuke lapuson claim long le Jongsi lapuson dokok pulote Land Owners Right Protection Committee atum tarlipen ingsai ji lapen non pen AROSK mondol lapen long le kinam ji pu non pen kiridok atuma phanta pachire toy Land Owners Right Protection Committee ke kedam tang trainee phai phorni si amahang pathek ponlo laso tengsi non asaita claim pang ching ponlo pusi pherangkya maya long pangdak pon September chiklo tarik phone ni tumla committee chiseng no lasia committee men bangke Land Owner Right Protection Committee pusini tum laso committee men bang chiseng pon no si laso ke chiseng mon ko kalam thibang la phenlo mane kedam tang bu Dimapur pen aku doboka la sodak la towar krong pli ke pon hala solong ke thek dun long penang ana ke chokche akeli le dam du hala so ke thek dun long pen sinili tum la bangso committee bang seng pon lo la si pini nili tum la bangso pherang ke mai ke pha setami nil tum appoint ke thom du number 1 is appoint bang ke la hello nili tum la so a committee ahin pen non ke wangji la 39 highway busini tum pulo Asian highway lapuna chetami towar krong pli wangi busini tum nilitum long lo birta dolo lasi hola solong bangke nilitum kipu dunji pu bangke ke damtang hala pu doboka la pen Dimapur awe kipon hala so krong pli along son alam ki bang abedet ni busini tum jongpon lo hala tum sami anam amu chelong ni busini tum ladak Land Owner Rights Protection Committee in pen sami ni tum so dak pen itum pachini lo la pen ke non lapunat setami ajaka alam theni tum long lo akaprek dalal SK mondol lai tum mane rong alom setami pata pe ni ke pangrum lok pusini tum arjulong lasi hul hai setami nilitum kichok che the gunong lo lasi nilitum ki puji pu bangke lalo mane non adak kido kithu hakopen kido alang litum phansi chilong vek ni mate alang litum long le ahem phu bidong lo lase alang litum si chilong vek ni busini tum mangi jong te ladak National Highway 39 mate la Asian Highway
la non hanjang lang sopen up to japalang soda along le la tawara kung hidilong le mukha hamen to ne pen dadak kidobari matum sai chutuki bom segabang ke lapuan interest piwang we sitame non labangso abirta kilong pri pen a joine dipu gido prong tangka do muchochot atuma mukha bang kopia joine pen si lapuan interested loje dak longle evaluation maybe 2 lakhs la soloma along le pinyarni 6 lakhs 5 lakhs lapuan pen la solong le amukha ke nambom dolo Maya Long Land Owners Right Protection Committee chunbang Ranjit Hanse Khogen Teron Kangbura Timung Harlong Bingti lapen pinangan claim bang atum chitong dun Bukajan pen anantirang Karbing Long Live Kidamtang Paikuni ni Pai Isiarni Lakhak Tret Roxy Socheng Thenta constituency ke parlo Rongmongwi Bibiakro Arong Along Kedo Adolong jot mate hanging bridge ka hino parpi ka jok hithi ke dam ke wang lapen osomara phan school ka che thon ka che wan ka sik sa jok nador langso baptist church hin pen ka se mara sai ke ding bangso dolong ka hino sarkar mate karbiang long autonomous council atum jesemet local mec ka che rong pp lapen mla dorsing rong hangatum nangselam pg ma pusi towar cholang dinglo athe birta long tame bangso dolong hino o an pin lopu alam aphong paklang dunlo Bonsitami thanglat kasemar ponji aphan sai kideng ponawi Sarkar aphan kacholang pulote radatum kachelengji aphan akisung abang nangdo bomtang lo pumatha ponsi Bibia kro arong nador langso Baptist Church amondoli aradat do anatum chelangsi dolong ka heno adimalong semar pontre sai deng ponlo Bangso dolong sarkar mate Karbiang Long Autonomous Council kachariatum nangkasemar ji aphan kasiksak dota thek mate Kitong tek the angko setame rada bangki cheleng nang bom nang kok jia posi nitumarat pen semar ponang koklo Lasi prabjin pen bang sodolong nang kasemar piponji aphansi Karbiang Long Autonomous Council ke chari jesemet MAC kache rong pipi aphan kachuningri padokpon Rongagora asor ang kilas ke bang lo sotwar sivelo pen hola punu tum non la paka bris ke dolotema setai tu hapo ke dam ai la pen tu apon ke kidunya panta aksik sagdo Nitum ke school pen puru telang sekete boglo lapang satu war sin tuga ke nang lo posi nitum matha lo to hajan sarkar tumle non manang pen pitek telang sita itum la rong silo nitum la kado we monduli hoy itum matha lo tumi chingwai lo je asap bes tum la bang so welding kuri prishna inchin plak pani bala pu denra itum ne motor cycle pon krai ba usmal gidun gram gari motor pupe dalo sita cycle ponan ke isi me muchot asai klem pon senang posi tum chingwai lo lasi labang so sai tum deng pon lo ke na dolang so Baptist Church polo tum labang so non tum Karbiang Long Autonomous Council leng ke the ke ding dufan ke chuni kan tum ke la halo non ni tum ke pamesen ni pukun edalo the to ari deng tangka ve posi maso jo malom so salao so mar Jongsi nangselam pipi pulote apora hutsi nilitum arata kaprega warsai matha ponang kokpo athe kedamtang MAC kilika hutami non local MAC kache rong pipi bangso dolong aphan nangselam pipon bobusi nangche chakpon lasinon haide da phi nang pangkhrewi pulote amina atowar kache pangrama sonsi mandetpu athe non ke eprang ason ke rada tumta chepaludun delu puta hadak arat ongdung atumpen pachini pon Beda pulutang tani tum tai siaba ke program bang deng pon suna ko bila bang solar tum chi chak den pon si klem ke der putani tum ta mo la non ke bang gilang non ke lang tum election dar bang bom lo sila bang selection la hot ni tum te san bang ke akapre to war matha nang ko Rongmong wepen love sing terang Karbiang Long Live Kidamtang Paikuni ni Pai Hiniarni Anerlo Por Pai Kre Hini Malom Karbiang Long Labor Union Central Committee atumpen East Karbiang Long District Committee Sing Ponsi Arpuka Chepek Padokpon Bangso hot Karbiang Long Labor Union asong atumpen Pherangkia Mai Ingni Ponsi non kewang jiarni mesen pen Karbiang Long Labor Union East Karbiang Long District Committee ke langchari ponji aphan Arpu Chepek pon lopusi Pherangkia Mai Long pen ningje pon Pherangkia Mai Long Karbiang Long Labor Union CCMI pu mensing rong pi pen nangke pachini dona tengke kedamtang suri hinira Crescent Cap aningkan KAL asong mahang pathek ponsi nijang Karbiang Long along sitami Karbiang Long Labor Union aro sengponlo
Lason thak thak si East Karbi Anglong District along tami arodo nang ji pumatha ponsi District Committee sing ponsi arpu sitami chepek ponlo. Non ke cheng sia phong East Karbi Anglong District Committee mesen pen ke jalin ponji aphan longsing kram sa aphan mai phula pen berovel tok bia phan chun bang arpu pek ponsi. Lebora sai ke klema bang phwa bang phikedo anatuma phan mesen pen towar ke ja ponji aphan si arpu pek pon lo pasi ningje pon. Asli tum je Central Committee pen tum nitum cengwai lo ugali data me nitum district long sita me arpu pi ponai ke palang ya pa labang solam pe nitum Central Committee pen cengwai FC is best kami nitum labu sonsi paklembong lo lapen lo nama nitum o Karbiang lo atokan lo lapen de branch kami nitum khulibong lo tarbasata dolo koloni hoi pen koloni ka dolo norbang lahai nitum ke pareng tujia pan rinu puri tujia pan nitum solang dora Karbiang long solang dora kontak pinie nitum daklar dakpen naitum media cell media team no nitum kachuning rila lo so par piklo pen pini alang phanta nitum akenang do ba kusi pini nitum cengwai FPC naitum pini media no nitum palang le kamsa sang panta nitum Central District Committee long artu pet pamot bima bukan ke nitum alang nitum phanta ke paklem pon nang ya pa ansu sik pacan pon nang ya pa Karbi Anglong arat Phan Pharu Isiang Bongpen Phan Trok Sikep ke Sai Kachong Da Det Arat Sike Ong. Lason se Arniwang Diphua Hithi Jambali Athon Along Sai Kachong Da War Sai Kachuri Ji Aphan Adawang Karjabatu Do. Setami Ahut Pen ke Sai Kachong Da Athaya Videt Pen Ariang se Hem Kachiroi Nang Aphong Do Pikan Lo. Setami Ahut Pen ke Sai Kachong Da Athaya Videt Pen Ariang se Hem Kachiroi Nang Aphong Do Pikan Lo. Kiso kiun e hot se kachelang ji aphan methang hem ke chok ki juna phan lapen methang asomar loge pacharli ji aphan anta kamatha kisunga sonsi sai ka chongda det arara tum kai keta chitong nang bom lasinon ke wang jilangar ni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke the kiding ke do anatu tami sai chuti giara ratuma phan mathara sai ka chongda da war sai ti ponasonti kusi District Committee amai pu longsing kramsa pen ningje pon Kasilalan itu liwat dengan tak semang oke. Ile tu Karbi Anglong long Han Pharo along pe Han Trok ke papang ke itu kiduk ke boy pisum angbong. Kacing tangan aku sangat rat cede. Kacing Han thong ke bang ke government job mate isa full contract itu. Kasilalan 70% atum itu kosan si iman ipeng lapen mithaja ko. Kacing long jima. Kacing rai kom theng ma. Oke, man masih itu dua yang sepan. Dan mai pu kimi makasih pek kono. Mai kok kimi Ladak ini la district committee. ada dalam. Men. Ini malah. Ini men ke longsing kamsa. Lasilalat lasi 70% amun ni datum. Penang ada so yang dum ke thekiri pesan dum pek. Apai cila kawan ni itu pudang politik. Asa halat tum ke claim ke dam thai ka be. Kereng dia join ini langdam lang Kerala, Mateo, Bangalore, Sikkim, Goa, Chennai, Laksana Jakarta, Damsi, Kala Adap portfolio. About the labor portfolio, there is many discriminatory because of the miscrimes, because of the persons who involved in labor unions namesake and used to collect money. Those are people are to be expelled or rejected from our union. Such is the political discrimination, such is the social discriminations they are bringing forward to our union. And I'm going to say and repeat again the working of our union. Bangso Pherangke amai long Karbi Anglong Labor Union Central Committee amai pu Mensing Rongpi Chunbang Rising Milik Bidya Singh Rongpi Sonjit Kramsa Sunil Tiso Peterson Ingleng Lapen KALU Asong along Klembang Phuatum Chitong Dunsi RD Pidun. News Report Karbi Anglong Live. The Baptist Christian Hospital Tejpur is hiring candidates for its newly launched HIV and AIDS targeted intervention project at Diphu, Karbi Anglong.
Interested candidates can drop your resumes at bchtejpur@gmail.com for the following posts on or before 29th of October 2022. For project coordinator, qualification needed MSW with well-versed in English. For M&E cum accountant, qualification needed BCom with well-versed in English and 1 year's experience. For field worker, qualification needed 12 pass, preferably for male. For staff nurse, qualification needed GNM female with 1 year's experience. Amar Jivan adawai kinang ji atumapan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long ponik ji. Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Ko ana ni kisu kecilang pesta mini la sila marjawon adubai kicu pensi am ta cu itek lo ijakong ta dun lo engke du ta dun sen lo si juru lo la na ki pidma atuma phan sitame si ning sampit lo sila sa dubai ke anatum an sitame enak ni si ni thang sitame cela khalo pen isi ke arnam mahir jumelu si cela khalong lu asi so duai ke kichobang putin na bang setame aja kong ta duji apen an ta chu thekji apen kamat tha setame matha plot asom si non che theklong lo Klardak pen kachini jiapan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Cheklo John Thom plia prang drone pen mohor nepsi kedam tang phai kuni ni phai hinia ni puthot adima klong an nangke pang thegaphan kewang thu kedam tang phai kuni ni phai hinia ni ada por phai ner kebra achitim apor malom dolamara police station arlo kanganara not pen Bollywood abutung atum sarbura ingti bogaram tokbi arong la pen kaprek adimalong damsi location mate lamarjan ka shooting vek ji adimalong an kilang dam Angkrak pen birta kelong duna tengke e dondoni karbia hemalongta lamarjana mohor semar ponji lapen kai pho langso kang thu alomta mohor kine ponji alamdu pinpur dam senang ke damtang aningkan seta ar koya chiklo dolamara lapen rongmong wealom anek wa lamarjan nang semarlo lapen pinnangan karbi flame artist anparta ronga soratumta lamarjana long mohor klangdunlo kangana ranot apan mohor kinep dunji aphan pinnangan media house atum bor idunlo seta personal security atum ke ton kilang kampang chingpiga jok mohor en pami long le deadlo seta la non nang le tuma phan nang ke baklang a mohor lake Facebook a source pensi ke en phone birta ke long atengke bangso aflim kasuting ji aphan phai kuniang bong alom pen pangching ji pusi chini dun Pini Bollywood atim atuma phan thanga ki sung ke ba phopede ji aphan dolamara police station oc kulendra nat lapen bokakhat police station oc bitu pon chutia atumsi ke ton kilang asai claim dunlo News Desk report Karbing Long Live Kedamtang Prenipai Thongkebarni Dhansiri constituency Upper Dikrongalong Karbi Kuru Sarching Rumamai pen Hawaramai ki Sengpon Karbi Kuru Sarching Rumamai mate KKCA Upper Dikrong Hawaramai ki Sengalong KKCA Tiripi Bidisar Jit Kumar Rongpi Maipu Dhonsing Teron Kurusar Rajen Be KKCA Dilai Hawaramai pen Chunbang Lawrencing Leng SGB GB lapen penangan ke thekidingatum chetong dunlo Rat ke chingru mamai long che donsar pen Upper Dikrong Karbi Kurusar Hawaramai Sengponlo Labangso song kilang kalana ponchi aphan anghor chipek ponlo lake maipu Vines Teron Chunbang Sarsing Rongpi Dun maipu Dilip Singh Be Rap Chunbang Rakesh Terang Dihin Rembang Krishna Rongphar Lamjai Sarpo Budho Kramsa Pachithang Chunbang Robinson Teron atumaphan lapen Frekjam atumaphan arpu chipek ponlo Upper Dikrong arongarat nangcho phaponsi KKCA Hawaramai kiseng tikang longpen ningarong piklo lapen hadak arada phanta kachuro pajir ponlo puta KKCA maipu Dhonsing Teron pen ningche pon Kadong nilimen ke Dhonsing Teron ke bon heta pongsi bodomat Teron pongsi boda ke thangklublo la sineli bangke KKCA long
mai fulo la sila ke si dak hawar dikrong hawar long nang seng nang gi pudak dikrong mekar tum kan long rong sar kadu kawe bang sing room si itu manang hang lo na si pini bangke dak army hot si pini thongke batarik abangke hawar mai seng no solo poti ni tumban central committee of manang hang sini si tongmun lo la si mepik lo dak ene dikrong long kacetong armung kadu pik lo Karbi atum anim barim kurusar atum kosonsi kardom thekjima karkli thekjima lapen kosonsi kecho kijunalong karkli aprang hor kijunabang pawidejima haihui alam theta chithanchi momponlo kurusar atum ingther jerpen claim ponpo ardom ponpo lapen keso kiun e atuma phan aning klar et pen ra ponpo pusi ningche pathe ponlo lapen kkca pen karbi anim pirthe dang anta pache thangponji puta kkca kurusar Rajan Bepen Ningje Pon. Pardon, Nilimen Rajan Be, Nili Central Committee Long Kurusa Rudumo, Siahok Pet, Laheno, Dak, Hapardi Kong Hawar Longta, Karbi Kurusa Chingamai KKC, Ritum, Aron Barim, Labangsanin, Intirjil Pen, Kurusa Tumhan, Kolaksa Tumhan, Labangso Kardong Kardi, Intirjil Pen, Kosansi Kardong Tegima Kardi Tegima, Lapen, Ilitum, Kichu Kijun, Kosansi Kapakong Tegima, Karkliklia Prang, Ilitum, Hor Kijun Amukha, Pavidajima, Alahai, Lam Kesin, Ilitum, Bor Iponlo. Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbing Long Live. Akero pilo kaddu kawe phanta apor kachipi pen Adap Abirta nangkelang dona pot. Pini Adap Abirta ke lapuan si kang tonik lo.